Non, nga chere be gamede. Abdallah toro. Wa maninga ke ça va? Ça va. Abe to godi. Non, ati chocolat. Maninga nanga. Munde bila. Ndelezi la bi. Kumulore di chouffle. Bi kumulore sofele no. Irka yo ye nga chete formula kwasi. No che bitai man bitan ka juntu. Mais ne ba do etain. Afura be ne blogo. Afura bi bula. Parce que ne nyewe la togo mina kwa. Kande be la kunte la kwa. Ki chulita. Ni kuma kura ida. Mais e ka ne konota kwa. E ka ne konota. Hop. Ninde te kuma. Te no kene ka insisa. Chocho ni kuntila kwa ni soro ibe kun soro yere la. C'est le vrai nom. Abe fonne mako te ukate te kuma. Te ufad. Parce que depuis ne chau le ndoro ne ado ka foko te kuma mimbalia de bila. Wo ayem bla légita. Ay bla légila. Légita ma para. No de te ukate. So ninkebe gana munin ga lezi ngata te kuma mini ko ngara fo. Bon, à partir de maintenant ne ninga dembaya kono moko pelaji. Meta fo papa yana sisa. Ka pelaji nga fo na ketim kuma mi bahawi. Régulièrement, Ye galongonda. parce que ayene blamine sanne de bad.